Amis lecteurs et amoureux de la sagesse, bonjour, bonsoir. Aujourd'hui, nous allons nous plonger dans une littérature poétique très classique puisqu'il s'agit de William Blake. William Blake, 1757-1827, auteur controversé parfois, grand peintre, graveur, mais aussi auteur de poésie anglais, qui appartient donc à ce courant pré-romantique. Il est surtout connu pour ses styles assez grandioses et avant-gardistes de peinture sur des thèmes classiques, bibliques notamment, mais il est aussi connu pour sa poésie, et c'est à travers cela que je vous présente deux ouvrages, de magnifiques petits ouvrages, sortis dans la collection Charlot, de petits ouvrages à tirage limité, vraiment très jolis, sorti dans les années, le premier Mariage du ciel et de l'enfer, dans les années 1920, et celui-ci, 1947. Alors nous allons commencer par celui-ci. Pourquoi? Parce que Le Chant d'innocence et d'expérience est sorti par William Blake en 1789, avant le second. Voilà, donc, traduction de l'anglais par M.L. et Philippe Soupeau. Nous allons lire une petite introduction de fin d'ouvrage avant de nous plonger dans quelques poèmes choisis. Chant d'innocence et d'expérience, William Blake. Présentation. À repenser le nom de Blake, nous voyons monter devant nous une multitude d'images et une seule, le Blake des esquisses poétiques, où ce qu'il y a de plus aérien dans Shakespeare s'unit aux tristesses du XVIIIe siècle et aux chants de l'âme naïve. Le Blake des chansons d'innocence, où paie l'agneau de la douceur de Dieu et de l'enfance de l'homme, celui des chants d'expérience, immense enfer minuscule après l'enluminure paradisiaque. Alors la voix s'approfondit et le tigre apparaît, emblème de la colère de Dieu, aussi éternelle que sa douceur. L'expérience que fit Blake, c'est celle de la cruauté de l'amour par la jalousie, et même de l'amour par son essence qui d'abord est égoïsme. Mais peu à peu, un amour plus haut se révèle, celui qui sera menacé toujours par les pères et les prêtres. La vision s'amplifie et Blake voit en tout homme une lutte entre l'émanation et le spectre. Mon spectre autour de moi, nuit et jour, bête sauvage, mon émanation loin au-dedans de moi, pleure incessamment sur mon péché. Jean Wall. Poème choisi. Introduction. Écoutez la voix du poète, qui voit le présent, le passé, l'avenir, dont les oreilles ont entendu la sainte parole, celle qui cheminait parmi les arbres vieux. Appelant l'âme déchue et pleurant dans la rosée du soir, lui qui saurait réagir, le pôle constellé, et ranimer la lumière tombée, tombée. Reviens, ô terre, terre, reviens, dresse-toi au-dessus de l'herbe mouillée. Nuit est passée, et l'aube s'élève de tout ce qui était pesant de sommeil. Ne te détourne plus. Pourquoi veux-tu te détourner encore? Le ciel étincelant, la ceinture des eaux, te sont données jusqu'au lever du jour. Réponse de la terre. Terre leva la tête, au-dessus de l'obscurité redoutable et lamentable. Sa lumière enfouie, cruelle lugubre, et les cheveux couverts d'un gris désespoir. Moi, prisonnière des eaux, la rivalité des étoiles emprisonne mon antre dans un gel blanc. En gémissant, j'entends le père des hommes antiques. Père, égoïste des hommes, cruel, jaloux, égoïste et froid. La joie peut-être, enchaînée dans la nuit, enfanter les vierges de la jeunesse et du matin. Le printemps cache-t-il sa joie? Quand éclatent les bourgeons et les fleurs? Le semeur sème-t-il pendant la nuit? Le laboureur laboure-t-il dans l'obscurité? Romps cette lourde chaîne qui glace mes os, égoïste, vaine, éternelle malédiction, qui réduit le libre amour.
en esclavage. L'agneau. Petit agneau, qui t'a fait? Qui t'a fait? Le sais-tu? Qui t'a donné la vie et fait te nourrir? Près du ruisseau sur la prairie? Qui t'a donné ta douce toison de laine brillante, et ta voix si tendre, qui réjouit tous les vallons? Petit agneau, qui t'a fait? Qui t'a fait? Le sais-tu? Petit agneau, laisse-moi te le dire. Laisse-moi te le dire, petit agneau, on l'appelle comme toi, puisqu'il a choisi ton nom. Humble et doux comme toi, il s'est fait petit enfant. On nous appelle comme lui, moi petit enfant, toi petit agneau. Dieu te bénisse, petit agneau, que Dieu te bénisse. Le petit garçon perdu. Père, père, où vas-tu? Pas si vite, pas si vite. Parle, père, à ton petit garçon, ou bien je me perdrai. La nuit était noire, et le père absent. Le petit garçon était trempé de rosée. La lune était épaisse, et l'enfant pleurait. Alors, le brouillard s'en alla. Le petit garçon retrouvé. Le petit garçon, perdu dans le marais sans personne, guidé par la lumière errante, commençait à pleurer. Dieu, toujours proche, apparut, tout en blanc comme son papa. L'embrassa et lui prit la main pour l'amener à sa maman, qui, pâle de douleur, dans la vallée sans personne, cherchait son petit garçon en sanglotant. Joie d'enfant. Je n'ai pas de nom, je n'ai que 2 jours. Comment t'appellerai-je? Je suis heureux, je m'appelle Joie. Que douce joie te vienne, gentille joie, douce joie de 2 jours. Je te nomme Joie douce. Tu souris pendant que je chante, que douce joie te vienne. La petite fille perdue. Dans l'avenir, en vérité je vous le dis, la terre au-dessus du sommeil, gravez profondément la phrase, se lèvera et cherchera son doux créateur, et le désert sauvage deviendra un jardin de douceur. Dans les pays du sud, où l'aube de l'été ne se fane jamais, la charmante Lika est étendue. Elle avait 7 ans. On la nommait la charmante Lika. Elle avait erré longtemps, écoutant le chant des oiseaux sauvages. Doux sommeil, viens à moi sous cet arbre. Papa et maman pleurent-ils? Où peut donc dormir la petite Lika? Elle est perdue dans le désert sauvage, votre petit enfant. Comment Lika dormirait-elle, puisque sa maman pleure? Si son cœur souffre, alors que Lika veille, si sa maman sommeille, Lika ne pleurera pas. Menaçante, menaçante nuit, sur ce désert étincelant, que ta lune s'élève, pendant que je ferme les yeux. Lika endormie était étendue, pendant que les bêtes de proie, venues des cavernes profondes, contemplaient la petite endormie. Le royal lion s'arrêta et contempla la petite fille. Puis il tourna autour du lieu sacré. Léopard, tigre jouent autour d'elle tandis qu'elle reposait, pendant que le vieux lion inclinait sa crinière d'or. Et il lèche sa poitrine et son cou. De ses yeux de flamme tombent des larmes vermeilles, pendant que la lionne détache la robe légère, et ils emportèrent nus, dans leur tanière, la petite fille endormie. La petite fille retrouvée. Toute la nuit, dans la douceur, les parents de Lika cheminent, à travers les vallées profondes, pendant que les déserts se lamentent. Là, épuisés de douleur, la voix rauque d'avoir gémi, au bras l'un de l'autre 7 jours, ils suivirent les traces des chemins du désert. Cette nuit ils dorment, parmi les ténèbres profondes.
et rêvent qu'ils voient leur enfant, mourante de faim dans l'aride désert. Pâle, battant les chemins perdus, le fantôme erre, affamé, faible, pleurant, avec des cris sourds, pitoyables. Surgissant de son insomnie, la femme tremblante se hâta. Les pieds douloureux de lassitude, elle ne put aller plus loin. Dans ses bras il la porta, dans ses bras cuirassés de douleur, jusqu'au moment où, l'heure barrant la route, ils virent un lion couché. Retourner était inutile. Bientôt sa lourde crinière les fit se prosterner sur le sol. Puis il marcha fièrement alentour, en reniflant sa proie. Mais leur frayeur s'apaise quand il leur lèche les mains, et silencieux se tient près d'eux. Il regarde ses yeux, remplis de profonde surprise, s'émerveillant d'y voir un esprit couvert d'une armure d'or. Sur sa tête une couronne, et sur ses épaules coulait sa crinière dorée. Évanouie était toute leur crainte. « Suivez-moi, dit-il, ne pleurez pas votre petite fille. Dans mon palais profond, Lyca repose endormie. » Alors ils suivirent, là où les conduisait la vision, et virent leur enfant endormi parmi les tigres féroces. Depuis ce jour, ils demeurent, dans un vallon solitaire, sans craindre le hurlement du loup, ni le rugissement du lion. L'ange. J'ai rêvé un rêve. Que peut-il signifier? Et j'étais une jeune reine, gardée par un doux ange. Pleine ingénue ne fut jamais troublée. Et je pleurais la nuit et le jour, et il essuyait mes larmes. Et je pleurais le jour et la nuit, et lui cachait le délice de mon cœur. Alors il ouvrit ses ailes et s'envola. Puis le matin rougit comme une rose rouge. Je séchai mes pleurs et armai mes craintes de 10 000 boucliers et de 10 000 lances. Bientôt mon ange revint. J'étais armé. Il vint inutilement, car le temps de la jeunesse était enfoui, et les cheveux gris étaient sur ma tête. La quintessence humaine. La pitié n'existerait plus si nous n'avions pas créé le pauvre, et la compassion ne pourrait plus être si tous étaient aussi heureux que nous. Et la crainte réciproque amène la paix, jusqu'à ce que grandissent les amours égoïstes. Alors la cruauté tend un piège et dispose ses appâts avec soin. Elle s'assoit avec crainte, pieusement. Elle inonde le sol de pleurs, puis l'humilité prend racine sous son pied. Bientôt s'étend l'ombre lugubre du mystère sur sa tête, et la chenille et la mouche se nourrissent du mystère. Il porte les fruits de la ruse, vermeil et doux à manger, et le corbeau a fait son nid dans le plus épais de son ombre. Les dieux de la terre et de la mer ont fouillé l'univers pour découvrir cet arbre, mais leurs recherches furent toujours vaines, car ils croient dans le cerveau humain.